Hi, welcome to uh, Soul Talks for today. And I'd like to continue uh, sharing with you the idea that there are experiences as a boy that tend to uh, parang, uh, stop us on our tracks, uh, causing uh, us to be siguro, uh, immobilized by all kinds of negative emotions. feelings of anxiety or fear or worry or shame sari sari mga negative feelings at ang tinutukoy ko ay yung mga walls you know yung mga spiritual walls in our uh, lives na iba-iba yan you know sometimes may yung dumarating na mga uh, temptations or moral failure Uh, tayo po ay lululong sa kasalanan o bumabaksak dahil sa kasalanan o kaya dahil sa tukso and we feel uh, guilty about it and ashamed of ourselves. So hindi tayo makamove forward uh, at uh, parang feeling natin unworthy tayo before the Lord. At uh, the same time, nandyan din yung mga trials na dumarating mga nagbibigay sa atin ng pain, uh, you know, suffering, at uh, these things can cause us to question, misan, yung our identity, uh, you know, sino ba tayo, pinabayaan na ba tayo ng Panginoon, and, you know, the enemy uses that to discourage us, and, of course, nandyan din yung mga bagay na tulad ng mga thorns o yung mga relational difficulties natin sa buhay uh, that, uh, Uh, often parang uh, discourages kasi parang you know you're doing you're doing your best you're trying your best to uh, to do what is right and and good and pleasing to the Lord pero it seems like parang may mga tao do not appreciate that and we we end up with the feeling of uh, parang discouragement sa sarili natin kasi parang di tayo makausad you know and then of course there are those uh, uh dark nights uh, so parang we we just don't know what's going on you know we are you know doing everything right we're praying we're serving God we're trusting the Lord pero parang there's a feeling of dryness or emptiness or kaya parang we're not just simply you know moving forward sa ating uh, spiritual walk no and uh, and so it's really important uh, for us to understand and and be able to deal with these things na nangyayari sa buhay natin And by the way, it's really quite common. It's, it's something that happens to every one of us, uh, whether matagal natayo or bagulang, whether you are a leader or just a member of the church. We all go through that. And especially, especially kapag tayo ay. Uh, merong desire to grow in our faith and to really love God and others, you know, as the Lord instructs us in His Word. And gusto natin yun, but something happens and we are ikanga, either caught off guard or siguro parang uh, we, we, we're just surprised no, na may nangyayaring ganon. Parang iniisip natin, if I'm following the Lord, Uh, everything will just work out well sa buhay ko and there will be no problems. And, uh, you know, that's not really true. And, uh, well, uh, you know, it's important for us to uh, be able to understand the nature of these things and how to process it. But I'd like to, you know, really start with the fundamental idea of humility. Yung susi po is yung kababaan ng loob. Uh, instead of just, uh, parang forging on, trying to do your best to uh, overcome those feelings, it's important to be humble and to listen to God, uh, and to, to even share your pinagdaraanan natin with spiritual companions uh, in the Lord, para we are not just parang doing it on on our own. And the enemy, of course, knows how to uh, deceive. Uh, those who think uh, of themselves too highly and those who are too proud to admit you need nila, uh, sila yung number one target ng kaaway. And so today, I'd like to just look at a passage of scripture uh, from the Apostle Peter. he talks about uh, these things and he gives us a uh, wise counsel ano ko ano ba talaga ang dapat natin uh, ginagawa kapag nangyayari ito sa ating buhay and uh, i want to read uh first peter chapter 5 uh beginning in verse 5 to talk about this you know uh, sabi ngayon ni uh, peter young men and he's talking to People who are not yet leaders in the church, but they are ikang uh, following the Lord bilang mga tagasunod di Kristo, and of course that includes women, so young men and women at the same time. Hindi lang naman mga lalaki. but sabi niya, in the same way, be submissive to those who are older. So that's referring to leaders, to those who are overseeing the flock. And I talked about it elsewhere. Napakalaga na yung mga leaders set the example of humility and uh, yung willingness to admit na you know na they don't have it together. Na kailangan din nilang ibang tao. They need to pray. They need to trust God. Uh, they need to be open and transparent and vulnerable at the same time. So sila yung nagsiset ng pace. Now, in the same way, sabi ni Peter, pati yung mga tao who are not Uh, you know, technically called mga shepherds or leaders in the church, uh, in other words, everyone else, dapat should be submissive to those who are called by God to be leaders or shepherds of the flock. So, malaga na maunawaan natin no, na itong mga bagay na napag-usapan natin na parang mga walls and all of that, this happens to everyone. But if we are not humble and if we are not willing to admit na we need help, and we are not willing to approach our leaders and say i need your help i need to process this ko ng, ng tulong. Uh, well you know like i said yan ang parang uh, number one opportunity ng kaaway to deceive kapag tayo ay nagso solo flight because we're too proud to admit that we need others in our lives so uh, sabi ni peter ang susi jan is really to practice humility among those who are Uh, following the lord or mga members of the church sabi niya all of you clothe yourselves with humility toward one another because god opposes the proud but gives grace to the humble so napakalaga na maintindihan natin na uh, ang susi in order for us to find the help that we need kapag may mga nangyayaring ganito is to humble ourselves kasi if we are proud we cut off ourselves from the grace of God na kailangan natin sa mga pagkakataong ganun. Kasi pag may mga trials and temptations and so forth, we can easily get confused and we don't know what to do. Kaya minsan, sometimes we rely on ourselves, we rely on our own wisdom and we try to solve matters, you know, take matters in our own hands, and we end up far worse than you know when we started. So mas lalong lumalala yung situation, and ang susi talaga is to humble ourselves and uh, magkaroon tayo ng willingness to receive help. Okay, nandiyan ang mga leaders tinawag ng Panginoon, mga shepherds, mga pastors, mga life group leaders. to come alongside us to help us sa journey natin not to be the source of ikang uh, help per se no but to be ikang uh, mga companions in the journey uh, they are there to offer us a place of safety para we can talk about what, what is going on and process it uh, together with them and then co discern together with them go ano ba ang and how are we to respond in faith dun sa mga nangyayari niyo na so this is a critical thing that we need to understand uh, if you are a christian uh, you know uh, maybe you are not uh, a leader yet or whatever but you are just faithfully attending church kailangan ng humility we need you need to practice humility kasi the enemy will try to deceive you the enemy will try to cut you off ikang is a journey of faith mo. and uh, that would actually lead to all kinds of problems in your life so uh, paka alaganyon you know and sabi the, the peter humble yourselves okay therefore under god's mighty hand that he may lift you up in due time so very important na as a you know as a member of the church that you understand what we need what we all need and this is true also for leaders what we need is the power of god to help us and it's a process of acknowledging yung ating emotions, uh, being open to God's guidance and discerning kung ano ba ibig sabihin ng mga nangyayari sa buhay natin. And that takes humility, okay? Uh, upang sa ganun, you know, uh, in due time, we, we do not control the circumstances or the length of time dyan sa mga bagay na yan. You know, these are things that God allows sa buhay natin and we we cannot say Lord stop you know whatever there is a there is a sovereign aspect to that and we must be willing to uh, to process that together with the leaders or the shepherds of the church na binigay ng Panginoon kaya nga napakaalaga that as members of the church that we are not just simply parang attending we should really connect and be part of the life and ministry of a local church at hindi lang tayo dapat attendee It's this is so critical kasi marami ngayong usong-usong ngayon people just attend wherever they want to attend kung saan convenient. What they don't realize is that the Lord wants us to be part of a community of people who know us and, uh, and we also know them, you know, and we are we can be helped uh, or we can help one another. Uh, sa pamagitan ng ganong you know, klaseng connection uh, sa isa't isa. Now, sabi rin ni uh, the peter you know cast all your anxieties uh, or uh, anxiety rather on him okay uh, because he cares for you so ultimately what we need is the lord's help his power his grace and leaders are called by god to be humble because they're going through that so they need to be able to process that themselves and understand how god's comfort uh, flows into their own lives and through their example then they they can you know help others as well in the members of the church can see that, you know even leaders need help even leaders are are weak sometimes and so kailangan ng mga members should be humble enough to also approach yung mga leaders and say You know, kailangan ko ng tulong, kailangan ko mag-proseso itong you know, go-through ko sa buhay. I, I need somebody to listen. And, and leaders must be there to empathize, to listen, to provide a place of safety higana, so that uh, people can process yung mga nangyayari deep down, yung movements in their souls. They can discern what what is it all about. Uh, and especially if the enemy is also Kap, uh, ka, capitalizing, tama ba yung term yan, parang using yung opportunity na yun to deceive us, to cause us to doubt our identity, our worth in Christ, you know, causing us to feel discouraged and Uh, often, you know, i-deceive ide niya tayo to go a certain route, you know, denying the grace of God and uh, focusing more on our sinfulness, kunyari, rather than on the mercies of the Lord. So, uh, nangyayari yan. The enemy takes advantage of our weaknesses. Kaya napakahalaga for for leaders as well as members, you know, to to really understand kailangan natin ng Panginoon and the reason why some are called to become leaders is so that they can come alongside uh, the members and help the members to process lalo lalo yung mga negative emotions that are all swirling inside misan confusing sa atin hindi atin alam but members also need to be humble to ask for help at hindi tayo parang dapat nag-assume that leaders would know what's going on sa buhay natin Sometimes we think that they are mind readers. Well, hindi nila nababasa yung nangyayari sa buhay natin. So, that's why it's so crucial na magkaroon ng humility, magkaroon ng honesty. And at the same time, you know, as I read on to in this passage, sabi ng ni Peter, be self-controlled and alert. Your enemy, the devil prowl, prowls around like a roaring lion looking for someone to devour. So this is important Now the enemy takes advantage of our weaknesses and our vulnerabilities. Kaya dapat leaders and members and together as so a community, we must be humble enough to fight one enemy, and that is Satan. Kaya la, dapat nagkakaisa tayo, nagkakatulungan tayo sa journey natin of faith. Kasi marami talagang mga nangyayari sa buhay ng isang mananampalataya na if he is all alone, he can easily be devoured by the enemy who is always watching for that opportunity uh, to uh, mislead God's people. Sabi rin ni Peter, resist him. Sabi niya, standing firm in the faith because you know that your brothers throughout the world are undergoing the same kind of sufferings. Okay? And so this is important uh, we realize this na uh, uh, sama, sama tayo sa journey na ito At dapat di tayo nag -iiwanan. Instead dapat nagtutulungan tayo And we are helping each other uh, in the Lord uh, Para sa ganun hindi tayo ma-deceive ng kaaway So remember when these woes are happening in your life Yan din ay pwedeng maging source of temptation for us to not to trust God, or for us to you know uh, exclude or uh, set ourselves away from the body, and that's why we need to have an understanding of the nature of these things. We need one another. We need to process it together and help each other. Uh, th this is the same thing that is going on. say iba all, all over the world? all believers in the lord since the beginning and, now and on to the future and panginon, we are going to go through various kinds of uh, trials sa natin. sabi niya uh, you know the, the peter and the god of all grace who called you to his eternal glory no? uh, in christ after you have suffered in a little while will himself restore you and make you strong firm and steadfast okay so it is the lord that uh, can help us sa mga ganyan mga pagkakataon. and then ang final words niya to him be the power forever and ever amen so you know guys uh, talagang napakahalaga that when we are living our life for the lord and we are following him uh, day by day now we must recognize na hindi yan smooth sailing palagi. Uh, of course, you, you know, usually when we are just beginning, parang everything is uh, so wonderful, so rosy, and then you know, these things come, you know. Uh, as we are continue, continuing our walk with the Lord, nagkakaroon ng mga tukso, nagkakaroon ng mga temptations, we struggle with sin, misang paulit-ulit. Uh, we go through trials, suffering, and pain, and all kinds of things. Mga tao, misang they persecute us or make life difficult for us. And then there's the, those kinds of uh, situations na parang di natin maunawaan why the Lord is so far away, why He doesn't answer our prayers. So, yung mga experiences na yan can easily become, uh, you know, the source of uh, discouragement and feeling natin na wala na mangyayari o walang kwenta o whatever it is na sasabihin ng kaaway sa puso mo. We must uh, be strong in the Lord at ang susi niyan is humility, being humble, recognizing that we need each other at hindi tayo dapat nagmamalaki but you know together we fight one enemy and that is Satan and we rely upon the Lord who has the power to rescue us and save us and restore us so mga kapatid it's important that we understand these things at in, upang sa ganun hindi tayo malinlang na kaaway hindi tayo ma, ma, ma deceive ng kaaway we can continue on and walk with the Lord in victory because the Lord is with us and He has brought us into a community. Sumama po tayo sa community na kilala tayo at pwede tayong maging vulnerable. Wag lang po tayong umaten ng service. Magkaroon po tayo ng connection sa isa't isa. Let's come together and learn to live each with each other as the body of Christ, sharing our, our, our lives, our ups and downs to one another, you know, and binigay yung mga pastors and mga leaders, mga LG leaders para to come alongside and, and help us process yung mga karanasan na ganito. And in that way, hindi tayo magiging talunan. Okay, hindi tayo parang ika nga malilin lang ng kaaway. Yun naman yung kanyang desire. Ilinlangin tayo, ilayo tayo sa Panginoon, i-deceive tayo, i-question yung identity natin, make us feel na hindi tayo karapat dapat in the kingdom of God. So, he has all these lies you know, na ready niyang ibato sa atin during these weak moments that uh, we are uh, referring to. So napakahalaga that we you know find our strength in the Lord and, and together we do that we help each other we listen to each other we offer a safe place uh, for us to to talk about what's going on to share our feelings and uh you know napakahalaga po nito rather than keeping things to ourselves and trying to solve our problems by ourselves hindi po yan uh, katulong sa atin. So my By exhortation po, join a community of faith. Huwag lang kayo umatin. Maging kilala kayo at makilala nyo yung iba. Magkaroon kayo ng soul friends, mga companions in the Lord where you can share about these things na pinagdaraanan uh, ng bawat isa sa atin. Amen? So sana po sundin natin niya, maging ganyan po ang ating ugali. Huwag tayo magmalaki, wag tayo magmayabang sa sarili natin. Kailangan natin ang Panginoon at kailangan din natin ang isa't isa. So I hope and pray that uh, we would just uh, recognize itong katotohanan ito. Amen. So let me just pray for each one of us as we come to an end. Uh, Lord, maraming salamat sayo, sa biyaya mo. You have called us to be a body, to be a community. Tulungan nyo kami, Lord, not to be disconnected with one another. Tulungan nyo kami, Father, na hindi kami parang mamuhay sa, sa boy kristyano na nag-iisa o umaten natin lang na services, but not really getting into uh, uh, connections and life-giving relationships with one another. Father uh, deliver us from pride deliver us from our tendency to parang cut off ourselves from the needed help that we can give to each other so lord uh, by your grace tulungan niyo po kami panginoon in jesus name amen and amen so brothers and uh, sisters i hope na nakatulog sa inyo itong episode natin sa, sa soul talks and uh, i pray na gawan po natin ng ano ng application ito na action sa buhay natin. Huwag lang tayo pa-attend ng service. Let's get connected. Let's uh, build life-giving relationships with each other and together in the presence of the Lord magkakatulungan po tayo. Amen. So God bless you po and uh, take care.